Muli bwanji? Ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli. Tiyendere limodzi pano pa radio lomwe muli ndine DJ wanu Rodine, kapena kuti Munyanane. Kuimba kwa phungu Joseph Nkasa akuti aa, DJ mulipo? Iye tilipo. Ndikupaseni moni ku gulupu yathu yokondedwa, ku gulupu yathu yokondedwa. Muli bwanji? Ndikupaseni moni kumeneko. Ehe, tutiyendere limodzi pano. Akuti mphuno salota, ukalozedwa sununkha. Tangochita motere kuyambiranso kanyimboka kuti anthu amve. Ukalozedwa sumanunkha, chimene chabale muchiziwe kanati uzisi mafungo nokuti lero ndikachita ngozi zibwezi wanthu akutuluka nyumba zawo napanga maulendo magomo wanachoka bwino atatazikana ndi banja lawo tiwanati kulumbalumba atatikokwera kumeneko mukatikulire bisiketi mahero pasipiritsisi ulendo ngokwera mini pasi tamangira kumakanyo masoka pakati panjira mini pasi yalowa kuko opulumuka kumeneko imwai ambiri madameji utenga wafika wokuti hamuna nuzintu ziziri bwino sindita kunena zambiri muzitamangira kupitsi unosalota ukalozedwa sununkha. Mphuno salota, ukalozedwa sununkha. Chosaziwa adayimbira mfiti m'manja. Lungalunga nkubadwa. Koma chilema chichita kuza usana. Amalawi akadadziwa, Amalawi akadadziwa, ah, sakadavotera Tonse Alliance. Amalawi akadadziwa sakadavotera Tonse Alliance. Akadadziwa kuti feteleza sazagula mmene wakuganizira sakadavotera Tonse Alliance. Akadadziwa kuti kuchipatala sikumapezeka mankhwala, Amalawi sakadavotera Tonse Alliance. Akadadziwa kuti ndalama yathu izakhala yopanda ntchito chonchi mmene ilili lero sakadavotera Tonse Alliance. Akadadziwa kuti azigona pa filling station sakadavotera Tonse Alliance. Koma mphuno salota. Kuimba kwa phungu Joseph Nkasa. Kundidandaulira kuti kunja wadera apepe pano maonekedwe yakusisa inengongo chene kuvomera. Maonekedwe apusisa. Anyamata akuvala masuti, akunyamula feteleza, akudya ucheni matemba m'misikamo, akulowa m'misika kumadya matemba, nkumadya matemba ausaphika. Tatiye asogoleri koma amenewa lero bwa? Kona asiva kona kuzipinda ngati wenye anatenga katundu yese upanda wopikisana naye. Lero anthu akafuna kupita maiko akunja akungopita basi, osawerengeranso mtundu wathu wa Malawi kuti Amalawi akuvutika motani. Alibe nazo ntchito, bola zawo zikutheka. Ee, twakupanga zimenezo. Olose ndikakutafune. Ndiwolose ndikakutafune, ndi amene wachitika apa. Zena sununkha, rosaziwa adaimbira mfiti manja. Lunga lunga ndikubadwa, koma chilema chichita kuza usana. Posachedwa paso atsogoleri amene wakhala ali pakalapakala kuyenda m'mizimu ndikumati bwadika boza, ndikumatiuza boza. Mpofunika Malawi tione kodi kodi anthu amene akubwerawa kumati bwadika boza m'mizimu, feteleza uja amanena uja adatipasa, kuchipatala mankhwala aja kusowa aja aliko, mapasipoti aja alipo, nanga aja nkatiuza kuti tizalumikiza magesi, za magesi zija zikutheka? Nanga za mazi bwanji, kwanuko zikutheka? Nanga zigogo amene amauzidwa kuti azilandira 15,000 aja zikutheka? Pamene atsogoleri athu a ziko akupita maiko akunja, koma m'Malawi mulibe mafuta, mafuta ali ongongola. Tinene pano moona mtima ndimonenesa kunena kuti boma la Tonse Alliance laonjeza kungongola komanso kupempha. Pano pa Malawi tikukhala ngati amasikini. Panopa Amalawi tikukhala ngati amasikini, kumayenda mayiko a eni wake ndikumapita ndikumakapempha. Panopa atsogoleri athu a ndale, nduna za boma, panopa zikuyenda ngati amasikini amisala, ndikumapita ku Tanzania ndikumakapempha kuti mutingongoze mafuta, ndikupita ku Dar es Salaam ndikumakapempha kuti mutingongoze mafuta, ndikumapita ku Mozambiki, ku Beira, ndikumakapempha kuti mutingongoze mafuta. Atsogoleri athu a ndale alero asanduka amasikini wongopempha chisawawa. Boma la Tonse Alliance likunyanya kungongola ndalama komanso likunyanya kupempha. Ngati kuli boma limene likupempha, ndiye ndi limeneli la MCP motsogozedwa ndi a president athu Achakwera. Akuonjeza kupempha kwambiri, komanso akapempha thandizolo, akapasidwa, akulionesesa kuti thandizo likhale lawo lawokha ndi kunyumba kwawo. Amalawi osauka akumuzi alibe nawo ntchito. Ndiye timafuna tinene chonchi, tiawuze Achakwera ndi boma lawo kunena kuti siyani kupempha. Amalawi itu paja munanena kale kuti siosauka ndipo akhoza kuziyimirira pawokha. Ndi chifukwa chani mukulidwachedwache kumayika mayiko akunja? Nchifukwa chani mulidwachedwache ngati anthu amisala nkumakayenda mayiko akunja ndikumakapempha kumeneko? Koma mukutipangisa manyazi, Achakwera, nduna za boma, mukutipangisa manyazi kwambiri. Mukupempha kwambiri komanso mukungongola kwambiri. Kandi yandaliso ndiyovuta, uziwe sungalande madaliso vanga ndiwe vala jakunichanga ndizosiyana. Uziwe kumwamba kuli Mulungu wabwino wopanda nkhomo, ali ndi maso pena paliponse, amaona zonse. Sungazembe potuza kumbuyo isanga kuone kundigwiriza waya wachoko kumwe ukuchita ungachite zonse zimwathawi zikakulekatu. Koma uziwe chimenecho chibwana cholimbana ndi chisulo chimenya ndi chibakira, ukulimbana ndi chala chala cha Yehova chomwe chaloza inu kuchikomerera zona pambaye. Koma uziwe chimenecho chibwana cholimbana ndi chisulo chimenya ndi chibakira, ukulimbana ndi chala chala cha Yehova chomwe chaloza inu kuchikomerera zona pambaye. Ali kunja kwa boma nkatiuza kumanena kuti iwo akalowa mbomamu sazakhala anthu opemphapempha komanso sazakhala ongongola. Lerolo lero boma la Tonse Alliance likungongola kwambiri, komanso akangongozedwa ndalamazo palibe chimene akuchita. Amalawi ndinu mboni. Ndi chani chimene chikuchitika kwathu kuno? Ngongoli zonsezi zimene anthu amene wakungongola, boma la Tonse Alliance la MCP likangongola ndalamazo akupangira chani, poti muzipatala mulibe mankhwala, poti fetereza ndi yakusowayi, poti mapasipoti ndi awo akusowawa, poti anthu ndi awo akudwala kolera chonchi wakoma mankhwala osapezeka? Ndiye akangongola ndalamazo akupanga nazo chani? Kuwafunsatu kubomako tiziwe, atiuze kuti ndalama tikupangira zakuti, chifukwa kuno kwathu ku Malawi zinthu sizili pabwino. Ya amafuna kulanda mdaliso wa Arthur Peter Mutharika, amafuna kulanda mdaliso wa chipani cha DPP ndikupita kumakhoti ndikumakakasokosera kumakhoti uko, ndikupita kumakhoti nkumakasokosera kumeneko. Akhoti posazindikira kuti anthu ndi anyapapi akulukunyinda adyera kumthiko, akhoti ndikuwavomereza ndikumayikiliramo ndikumayika kumbuyo. Lero bwanji akhoti mukuchita manyazitu? Bwanji osazuzula anthu akungongolawa? Bwanji osazuzula anthu akusowesa mafutawa? Bwanji osazuzula anthu awawa awa akuyendayendawa ndikumapita maiko akunja ngati amisala, ndikumapita maiko akunja ngati anthu odwala, ndikumangoyenda ndi ziko ngati sakuziwa kumene akupita, pofuna powononga misonkho ya Amalawi? Ndiye timafuna tikambe pano pa radio lomwe kunena kuti aya akutipangisa manyazi. Atsogoleri athu aziko akutipangisa manyazi. Achakwera kuyendayenda kutipangisa manyazi. Akamva zoti uku kuli sadaka, Achakwera kuthamangira komweko. Akamva kuti uku kuli zakudya, uku akuthamangira komweko. Chimene mwapitira ukoko kunjako ndi chani? Kufuna kudya basi, mukadye nawo basi. Ndi zimene inu mukufuna, mukadye mukasusuke, ndi zimene zimakusangalasani. Kwinaku mutaba misonkho ya Malawi kuti mukasiye maiko akunja, ndi zimeneto mukufuna kumene kwachakwera. Nanga tinene kuti bwanji? Mtsogoleri wokonda kudya ngati uyu sitinamuone yani. Mtsogoleri wokonda kudya ngati uyu. Sitinamuone chifukwa mtsogoleri sanayitanidwe kuti apite kumeneko, koma mtsogoleri woganiza mopusa, woganiza modontha, ndikuthamanga ndikupita maiko akunja kufuna kukadya ngati kuno samadya kwathu ku Malawi. Ndiye timafuna tinene kuno ku Radio Lomwe kuti mukutipangitsa manyazi, atsogoleri oyendayenda inu, atsogoleri amene mukuyenda maiko aini ake kumakapempha mafuta, atsogoleri amene mukupita maiko akunja nkumakapempha. Mukutipangitsa manyazi chifukwa mukapasidwa thandizolo, Amalawi sakuona phindu. Ndi chani Amalawi chimene mukuwathandiza, poti mukapempha kumeneko kuti mwina ku immigration kuma passport akusowa, akakupasani thandizolo, 3 days pakumvekanso kuti basi, mabuku aja opangira mapasipoti aja kulibe? Ndiye tipindulanji pa dziko lathu pamene muli kunja kwa boma? Mati, "Ya, ine sindizakhala mtsogoleri woyendayenda, sindizakhala mtsogoleri wopemphapempha, sindizakhala mtsogoleri wongoba ndalama za Amalawi." Lero ndalama za Amalawi zikupita kuti? Pamene munkalowa mboma mudapeza ndalama zaphwamwamwa, lero zili kuti? Mafuta mudapeza ali ngambwengambwe mboma, lero mafuta ali kuti? Fetereza mudapeza ngambwengambwe fetereza, lero ali kuti fetereza? Tatiya tikuwuzeni lero. Timatero kuno ku Radio Lomwe, sitimamupaka ife mtsogoleri choko cha red pamene yeyo ndi wakudabi. Ife kuno zimenezo sitizapanga ye, koma kukuzuzulani kuti siyani kuyendayenda. Kodi chilipo Yehova nangano bwanji? Featuring Chilazo. Yeah. Timalize kutero. Banja ndinalifuna akananga koma pafika pasibanja. Ati banja ndinalifuna koma pafika napa si banjaso limene liyayi. Banja ndinalifuna akananga koma pafika pasibanja. Boma la Tonse Alliance tidalivotera ncholinga choti lizabwerese kuno chitukuko. Tayesesa kupirira, talepera ine. Tayesesa kupirira, tapirira nawo mavuto abale, tapirira nawo umphawi. Unayamba mwezi wa Oktoba akananga kukalata. Mutangolowa mboma munaoneka ngati anthu, kumaoneka ngati zinthu zili ziyanyapapi. Tatero mundilole kuti ine ndibwadukepo apa. Ndakuwuzani zofuna kuchita, kunena kuti atumikireni Amalawi mmene mudalonjezera, musakhalire kuyendayenda. Taonani, Amalawi lero alidwe achedwache, Amalawi akusowa pogwira. Akapita ku chipatala sakupeza mankhwala, apite akasake feteleza akupeza feteleza wodula, apite ku shopo akaoneko sopo akupeza sopo wodula, kapena mwina mwake kasoda katikaikeko mwina mwake ndiwo akupeza soda wodula. Zimenezo ndi zimene bukadakhala yena mukadazikonza mmene budali kunja kwa boma kuwauza Amalawi. Zimenezo ndi zimene zikadachita inu, koma lero muli dwachedwache kumapita maiko akunja cholinga choti muzikadya ngati kuno simmadya. Mukupita kumeneko muzikatafuna mabonzo a ng'ombe ngati kuno kulibe ng'ombe. Mukupita uko muzikatafuna mabonzo a mbuzi ngati kuno kulibe mabonzo. Aa, kodi bwanji budakhala bwanji? Ndatero mundilole kuti ndapita ine, ndapotoloka, ndathawa munyanane rodi ine.